Dostlar, assalomu alaykum. Satlıkta Toyota Avalon. Duty Avalon diyeniz 2000 yıl. 2002 yıl. 2002 yıl Snежка renk. Daşı arasıca degim taramaya görkezecek. Snежка renk. Yana sonra asıcıdettiler. Ad dışı sepildi renkim. Asıcıdedilen. Kovu şu tarafı işlenen. Kırılosam özünki. Kovu состояниеда problemi hiçbiri yok. Bakasam komentariyada belli koyarım. Так, машин люклы. Так, салон кожаный. Кожаный салон шуларялык. Бәхәрдәнең машины на халских номерах. Шунял XLS комплектация да гелия. XLS комплектация, подогрев сиденья. Шунялык. Арасаджа машин, хорошая машина. Вот так, если кому интересно, бахасан комментария да беллер. Dostlar, Duty Avalon motor коробкасы go'u iyisinden hiç ile probleması yok. Kondisyoner peç hem azadi işleyendir.